Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юратса, шанса тата ҫемьесене хакласа. Тӑвай районӗнче пурӑнакан Григорий Павлов туй кунне паян та пӑлханса аса илет. Мӑшӑрӗпе 50 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫемьепе юрату управҫисене халалласа Шупашкарта паян Питӗрпе Феврони палӑкне уҫрӗҫ. Тупӑшу вӑл спортсменсемшӗн ҫеҫ мар. Паян республикӑра сухаҫӑсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. 22 механизатор тупӑшрӗ унта. Паян Чӑваш Ене вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантарассипе ӗҫлекен федераци корпорацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Браверман килсе ҫитрӗ. Малтанах республика пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ вӑл. Вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантарассипе ӗҫлекен федераци корпорацин тӗп директорӗ Александр Браверман кӑҫал республикӑна иккӗмӗш хут килет. Нарӑс уйӑхӗнче Чӑваш Енри виҫӗ предприяти пилӗк проект хӳтӗленӗ. ВТБ, Альфа-банк, вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантарассипе ӗҫлекен федераци корпорацийӗ предприятисене 3 миллиард тенкӗлӗх пулӑшу кӳнӗ. Хальхинче те Александр Браверман лайӑх хыпарпа килнӗ. Тата ҫичӗ проект пӑхса тухасса каларӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫа кӗртни Чӑваш Ен экономикине аталанма пулӑшать, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫемье, юрату, шанчӑклӑх кунӗ. Паян Раҫҫейре чи илемлӗ те чи ҫепӗҫ уяв. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫак кун ҫемье ҫирӗплӗхӗпе ыттисене тӗслӗх кӑтартакансене чыслаҫҫӗ. Тӑван килте пурне те ӑнланаҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ тата кӗтеҫҫӗ. Пурнӑҫ тӗллевӗ те вӗсемшӗн ҫемье телейӗ. Уява пухӑннӑ ҫемьесем ҫакӑн ҫинчен пуринчен лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Тимановсен сакӑр ача. Пурнӑҫ тӑршшӗпе вӗсене тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстерес тесе тӑрӑшнӑ. Вӗсем паян тепӗр пилӗк нумай ачаллӑ ҫемьепе пӗрле Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медальне тивӗҫрӗҫ. Ҫемье вӑл сумлӑ тивлет, ҫӗршыва ҫирӗплетет. Тавтапуҫ. Михаил Игнатьев мӑшӑрсене чысланӑ май республикӑра кун пек ҫемьесен шучӗ ӳснине палӑртрӗ. Ҫынсене социаллӑ хӳтлӗхпе пурӑнмалли ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтересси влаҫ органӗсен тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ вӑл. Сакӑр ҫемье юратупа шанчӑклӑхшӑн ордена тивӗҫрӗ. Пурте вӗсем 50 ҫул ытла пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ҫемьере килӗштерни ӗҫре те ӳсӗнсе пырать. Ӗҫлес килет. Хӑна ачасемшӗн тӑрӑшатӑн, уважение кирлӗ. Вара ҫемье вӑл, если хӑв юратан пулсан ача-пӑчасене, вӗсем сапата душой относятся. Ҫемье телейӗ вӑл хамӑр тӗл пулнинче малтан, вара хамӑр пӗрле пурӑннинче, ачасенче пирӗн пилӗк ача. Эпир хамӑрта пиллӗкӗн ӳснӗ, пиллӗке ывӑл ӳснӗ. Ҫавӑнпа пирӗн ҫемьере те тата пилӗк ача, виҫӗ ывӑл ача, икӗ хӗр ача. Ҫавсем тата халь внуксем, вӗсем пире савӑнтараҫ. Телей вӑл ҫав пурнӑҫра ӗнтӗ, хамӑр пурнӑҫра телей тесе шутлап. Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх ҫӑлкуҫӗ ҫак ҫемьесемшӗн пуриншӗн те пӗр. Пӗр-пӗрне хисеплемелле, хакламалла тата ҫывӑх ҫынсене пуринчен мала хумалла. Ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн та вӗсем пурте килӗсене ачи-пӑчипе пӗрле уяв тума васкӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Ланкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Петӗр кнеҫ йывӑр чиртен сыватнӑ хыҫҫӑн хресчен хӗрне Февроние качча илнӗ. Анчах ӑна бояринсем йышӑнман. Кнеҫ мӑшӑрӗпе Муромран тухса кайнӑ. Мӗнпур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе вӗсем юратупа килӗшӳре пурӑннӑ. Шӑпах вӗсене халалласа паянхи уява паллӑ тӑваҫҫӗ те. Шупашкарта вара вӗсен ячӗпе палӑк ҫӗклерӗҫ. Палӑк хулан истори пайӗнче арҫынсен мӑнастирӗ умӗнче вырнаҫнӑ. Ӑна Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава пил панипе уҫрӗҫ. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, ентешӗмӗрсем, ентешсем, туссем, эпӗ сире паянхи лайӑх, чаплӑ уяв ячӗпе ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, юрату, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Шупашкарти монумент авторӗ Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Сергей Исаков скульптор. Бельгири ӳнер академийӗнчен вӗренсе тухнӑскер Мускаври хӑватсем тӑвакан Николай Святитель ячӗллӗ ыр кӑмӑллӑх фончӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Раҫҫейри тӗрлӗ хуласенче ҫветтуйсен ячӗпе палӑксем тӑвать вӑл. Петрпа Феврони палӑкне вӑл Дон ҫинчи Ростов хулинче калӑпланӑ. 5 метр ытла ҫӳллӗш, 3 тонна таякан композицие Петрпа Феврони кӗлеткисемсӗр пуҫне кӑвакарчӑнпа ангел кӗреҫҫӗ. Ҫемье хальхи вӑхӑтра мӗнпур халӑхра пысӑк шанчӑк. Шанчӑк ыранхи кунра ачасене лайӑх пӑхса ӳстерессипе, юрӑхлӑ ҫын тӑвассипе вӗрентсе кӑларса вӗсем яланах халӑха кирлӗ ҫынсем пулччӑр тесе. Ҫавӑнпа ҫемье, ашшӗпе амӑшӗ яланах хӑйсенчен пример илсе, кӑтартса пырса ачисем те тӗрӗс-тӗкел юрӑхлӑ ҫынсем пулса ӳсчӗр. Ҫак памятнике пӗтӗм хула халӑхӗ кунта ӗнтӗ хавасласа кӗтсе илчӗ ҫак памятник уҫнине. И ҫак памятникне ӗнтӗ ҫакӑнта эпир шанатпӑр, ҫакӑнта питӗ нумай ҫамрӑксем, питӗ нумай ҫемьесем ҫакӑнта килсех ҫӳреҫҫӗ. Икӗ ҫак ҫветтуй ҫын христиансен ҫемье тӗслӗхӗ пулса тӑраҫҫӗ. Мӑшӑрланакансене пил параҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Олег Якимов. Тӑлӑх ача пулмалла мар. Тӑван ашшӗ-амӑшӗ ҫумӗнче ӳсме май ҫук пулсан вӗсене ырӑ кӑмӑллӑ пӗр-пӗр ҫемьене вырнаҫтармалла. Кун пирки паян ачасене усрава илнӗ ҫемьесен форумӗнче калаҫрӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Усрава илнӗ ашшӗ-амӑшӗ чуна уҫса калаҫма, хӑйсене хумхантаракан ыйтусене сӳтсе явма пултарчӗ. Тӑлӑх ача хӑрӑк турат пекех. Унӑн никамран ытларах ҫемье ӑшшине туйса курас килет. Телее, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем ҫук мар. Вӗсем ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасене хӑйсен ҫемйисене илсе тӑлӑхсемшӗн чи ҫывӑх ҫынсем пулса тӑраҫҫӗ. Паян пирӗн республикӑра ют ачана хӑйсен хӳтлӗхне илнӗ килйышсен шучӗ ӳссе пырать. 2000 ытла ҫемьере 3000 яхӑн ача ӳсет. Хӳтлӗхсӗр юлнисене вара пысӑк чун-чӗреллисем ҫеҫ усрава илсе ҫемье ӑшши парнелеме пултарнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Эпир хамӑрӑн патшалӑх, республика ячӗпелен ҫак тӑлӑх ачасене, ют ачасене, тӑван ачасем пек ӳстерекен ҫемьесене пӗтӗм чӗререн тав тӑвасшӑн паянхи форумра. Вӗсене республикӑра кӑтартасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ҫемьесене пирӗн питӗ хисеплемелле, ҫак ҫемьесене пирӗн обществӑра кӑтартмалла, вӗсене вӗсем ытти ҫемьешӗн тӗслӗх пулса тӑмалла. Форума ытти ҫулхисем пекех ҫемьесем йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Сӳтсе явмалли вӗсен чылай. Кашни ҫемьен хӑйӗн йывӑрлӑхӗ, хӑйӗн ҫитӗнӗвӗ. Ҫакӑн пек пӗрле пуҫтарӑнса вара чуна уҫса калаҫма, пӗр-пӗрне канаш пама пултараҫҫӗ. Мускавран тата ытти регионсенчен килнӗ экспертсем сиксе тухнӑ кӑткӑс ыйтусене татса пама пулӑшаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе нумай ача усрава илекенсене патшалӑх наградисем тата тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗҫ. Куславкка районӗнчи Денисовсем тӑхӑр тӑлӑха хӑйсен ҫемйине йышӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах виҫӗ тӑван ачине пӑхса ҫитӗнтернӗ. Туслӑ ҫемье вӑрттӑнлӑхне пӗр-пӗрне хисепленинче, йывӑр вӑхӑтра пӑрахманнинче кураҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе туслӑ, вӑрҫмаҫҫӗ нихҫан та, пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ. Уроксем тунӑ чухне те пӗрмаях пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса ӗҫре те пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ. Айта Саша куна тӑватпӑр, айта Вика куна тӑватпӑр тесе тахҫанах пӗр-пӗрне палланӑ пекех пӗр-пӗриншӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Малалла сцена ҫине «Ҫемье ӑшши» конкурс ҫӗнтерӳҫисене йыхравларӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енчен кӑтартса финала кӑҫал 32 ҫемье ҫитнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ, укҫа сертификачӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Уй кунӗ курав сухаҫӑсен конкурсӗпе вӗҫленчӗ. Ҫак тупӑшӑва республикӑра 60-мӗш ҫулсенчех ирттерме пуҫланӑ. Хальхинче 22 механизатор тӳрӗ те пӗр тикӗс касӑ тума пӗлнине кӑтартса пачӗ. Ял хуҫалӑх министерстви конкурса ҫӗр ӗҫченӗн ҫулталӑкне халалланӑ. 7, 8, 9, 10. 10 метр сарлакӑш тата 100 метр тӑршшӗ. Сухаҫӑсен 15 минутра ҫак лаптӑка сухаламалла. Анчах жюри кӑна ҫеҫ мар, суха тӳрӗлӗхне те, унӑн тарӑнӑшне те шута илет. Пӗрремӗш суха чи пӗлтерӗшли. Ӗҫ пуҫламӑшӗ ӑнсан малалла ҫӑмӑлрах пулӗ. Ҫавӑнпа та кунта вӑхӑта шута илмеҫҫӗ. Сухаланӑ майӑн виҫӗ ҫӗрте определен вырӑнта виҫетпӗр. Лартатпӑр линейкӑна полностью, йӗрке-сарка таптатпӑр. И глубина пулать. Тарӑнӑшне сухатарса пӗлетпӗр. Малалла унталла-кунталла хӑвӑрт иртмелле, сухаланман вырӑнсем ҫеҫ ан юлччӑр. Вунӑ сотый лаптӑк ку механизаторсемшӗн ним те мар. Вӗсем талӑкне гектарӗ-гектарӗпе сухалаҫҫӗ. Анчах ытти ҫулсенче ҫӗнтернӗ механизаторсем те пӑлханнине пытармаҫҫӗ. Ӗҫленӗ вӑхӑтра мӗн пирки шутларӑр? Лишь бы тӳрӗ пултӑр та яка пултӑр. Урӑх пӗр шухӑш та ҫук. Ним те ҫук тет. Так пурнӑҫри чи йывӑр лаптӑк пулчи? О, мӗнле калас, ӳт-тир чӗтрет ӗҫленӗ вӑхӑтра. Ку трактор рулӗ умне вӗсем пӗрремӗш хут лараҫҫӗ. Икӗ корпуслӑ сухапа та чылайӑшӗ ӗҫлесе курман. Анчах ҫӗнтерӳҫӗн Раҫҫей шайӗнчи конкурсра шӑпах кун пеккипе ӑмӑртмалла пулӗ. Ӗҫре вара хире пайламасӑр сухалама пулать. Оргкомитет тата жюри пӗтӗм участниксене, конкурсантсене паян вӑхӑт пачӗ ҫак техникӑпа паллашма. Вӗсем сухаласа пӑхрӗҫ, ӗҫлесе пӑхрӗҫ. Вӗсем техникӑпа ӗҫлекен ҫын часах ӑнкартса илес те ун пек пысӑк проблема туса памасть пуль тетпӗр. Руководительсене паянхи конкурс хыҫҫӑн механизаторсем калаҫҫӗ пире хальхи техника илсе парӑр. Конкурса 18 муниципалитетран 22 сухаҫӑ хутшӑнчӗ. Вӗсенчен чи пултарулли республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Атӑлта шыва кӗме юрамасть. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ Шупашкар пляжӗсенчи шыва тӗрӗсленӗ. Тӗслӗхсем нормӑпа килӗшсе тӑмаҫҫӗ. Эппин, унта сиенлӗ хутӑшсем пур. Ку лару-тӑрӑва сирес тӗллевпе пляжра ҫӳп-ҫапа кашни кунах пуҫтараҫҫӗ, общество туалечӗсене дезинфекцилеҫҫӗ. Халӗ пляжсенче шыва кӗме юраманнине асӑрхаттаракан паллӑсем те вырнаҫтарнӑ. Кун пирки ҫыран хӗрринче ӗҫлекенсем те асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи гигиенӑпа эпидемиологи центрӗн лабораторийӗ те шывпа хӑйӑра тӗрӗслесех тӑрӗ. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Уяв ячӗпе сире чипер юлӑр.